ثم قال رضي الله عنه. Yang keenam, daripada bajaga parut kita daripada harta-harta yang kada baik. Nah, bahwa engkau lihat akan orang itu, alamat yang membawa kepada fasik, bukan alamat zalim, seperti ia melihat akan perempuan yang halat, atau ada ia kebanyakan memakai, memaki urang, kebanyakan mahina urang, atau ia memakai emas atau kain sutra, atau ia meninggalkan sembahyang, semuanya ini alamat fasik, bukan alamat zalim. Dan alamat zalim itu seperti mencuri dan berjudi dan menyabung. Menyabung tu nyaung ayam. Mulai bahari berarti lah. Dan merampas dan menganiaya akan harta orang dan barang sebagainya. Maka tilik olehmu akan orang itu, maka jika engkau ketahui akan hartanya itu dapat daripada berniaga atau barang sebagainya daripada segala usahanya yang halal, maka harta mereka itu halal, tiada haram memakai daripada harta mereka itu. Nah, kita ni julungi urang harta, tapi urang tu fasik. Nah, bolehkah menerima? Nah, tetap iktikadkan di hati kita, tahu gawiannya halal, halal menerima. Nah, jadi gawian nang kadada hubungannya dengan harta mereka itu, nah, itu dihukumi halal. Nah, lain misalnya cari hartanya dengan cara yang haram. Nah, munnya kita kada tahu, ujar Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi, kada mengapa menerima, dosanya dilimpahkan kepada yang membarii jua. Nah, tuh. Nah, di sini jar termasuk urang nang kebanyakan memakai emas, urang nang ketuju bekain sutra itu dihukumi fasik. Nah, berarti kalaupun misalnya kita nih dianugerahkan sugih oleh Allah, sugih, amin. Nah, jadi pelajaran sagan kita, jangan jua talalu banyak bekoyo, jangan jua talalu banyak bepakaian-pakaian. Kasian urang miskin nang melihat. Nah, apalagi bebinian misalnya bajalan, galang misalnya tantang 20. Nah, giwang misalnya sabalah setengah kilo, sebelahnya setengah kilo. Nah, leweh telinga makai. Nah, makai kalung sampai ke parut panjangnya. Kalung kah rantai kah gitu. Amas saja dipakai, dibawa garancaian membawa awak. Nah, nang kaya gerobak membawa wasi. Garancaian gitu, kasian urang miskin melihat. Nah, jadi di antara menjagakan hati urang miskin, kalaupun kita misalnya sugih, jangan terlalu menor bepakaian. Nah, menjagakan harta urang miskin. Dan di kitab ini dipadahkan terlalu makai amas banyak, kebanyakan dihukumi fasik. Nah, makai kain sutra misalnya, kasian urang nang kada bisi apa-apa. Ya nang bulik betagih dua laki. Laki kah tapi beduit. Ya nang terjual to tantaran unjun. Nah, jadi manjagai hati urang miskin, nah, itu lebih aula daripada mahiasi diri. Nah, lain misalnya guru, pakaian guru pang larang ha aja, gamis pang larang ha, makai gamis nang sejuta, 2 juta. Itu kada termasuk lagi koyo, lain lagi, bukan berlebihan itu. Karena di antara riwayat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani aja baju sidin harat pada raja. Tetapi dipakai dengan berdasarkan sunnah, bagamis, baimamah, wajar ja nukar gamis larang, mun ada duitnya, nukar imamah nang larang, mun ada duitnya, ada apa-apa ai. Nah, ini nang balabih tu sandal nang benyala dipakai. Misalnya, amas berapa puluh tantang dipakai, kalung berapa puluh tantang dipakai, kasian nang miskin melihat. Nah, itu di antara adab kita lawan urang, menjagai hati urang miskin. Urang sugih-sugih di zaman dulu itu yang diutamakannya agama. Nah, ya nang kisah Datu Kalampayan, lagi halus sidin Sultan Tahlilullah bajalan ke Lugabang mailangi kuitannya Datu Kalampayan. Malihat di situ lukisan daripada Datu Kalampayan, kehimungan, kebagusan, lalu kahandak Sultan Tahlilullah ini membawa sagan mendidik Datu Kalampayan, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dibawa waktu itu umur 7 tahun. Ini urang sugih nang pintar. Urang sugih nang pintar itu apa, menggunakan duit inya untuk akhirat. Diungkusinya Datu Kalampayan ini, dididiknya di keraton. Nah, urang sugih pintar tak. Sampai alim 30 tahun dididik dalam keraton, dibiniakan. Nah, dibiniakan di keraton jua. Nah, sampai umur 30 tahun, baanak seikung, babini baanak seikung, lalu minta izinlah Datu Kalampayan dua Sultan Tahlilullah handak menuntut ilmu di Makkah. Nah, urang tu bisi anak ada ja lagi himmah nuntut ilmu. Datu Kalampayan bah bisi anak, ongkosnya ada, tulak nuntut ilmu. Nah, munnya kita ni kada bisi ongkos, mbah babini, belum bisi anak, behimat dah begawi. Nah, ini pang kita. Nah, cuma wajar aja mun handak sugih, begawi. Mun handak alim, mengaji. Kadada urang sukses itu santai. Nah, da mungkin urang nang sugih tu kada behimat. Kada mungkin urang nang kada alim, urang nang alim tu kada behimat. Pastinya behimat. Nah, jadi kadada urang nang handak sukses itu santai. Baik tujuannya dunia, apakan lagi tujuannya akhirat. Nah, urang sugih dahulu tu lah. Baharap Sultan Tahlilullah ini buliknya Datu Kalampayan menjadi pemimpin nang alim. Nah, sampai di sana mengaji do urang-urang besar, di antara guru-guru sidin Syekh Athaillah bin Ahmad Al-Misri, Al-Faqih Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi, Al-Alimul Allamah Syekh Muhammad bin Abdul Karim Al-Hasani As-Samman Al-Madani, menjadi khalifah Syekh Samman Al-Madani. Nah, luar biasanya sidin. Mangaji tu pulang kada lawas, tuluz zaman, panjang masanya. Nya ada urang ngaji setahun jadi wali, nya ada. Lawas masanya urang mujahadahnya. Wahini ada jua urang ngaji semalaman, basemalaman subuh jadi wali. Bahaya jua kaya itu. Hanya semalaman mengaji subuh jadi wali. Semalaman marotet, semalaman amalnya kadada. Marotet aja semalaman nang dikisahakan tasawuf, Nur Muhammad nang dikisahakan semalaman amalnya setitik kadada. Bakisah aja wara pang, basubuh jadi wali. Urang bahari makamnya pengajian, bakisahnya sejam, amaliyahnya berapa tahun. Urang bahari. Jadi, jadi wali ini instan banar kayaknya. Luar biasa. Nah, urang bahari lawas masa 30 tahun mengaji. Bahkan dalam riwayat itu 30 tahun di Makkah, 5 tahun di Madinah. Nah, jadi kurang lebih 30 tahun sidin mengaji. Bulik pada kampung. Nah, mbah bulik pada kampung, di kampung sudah ampih Sultan Tahlilullah menjabat, yang menjabat cucu sidin Sultan Tahmidullah, anaknya Sultan Tamjidullah. Nah, cucu daripada Sultan Tahlilullah. Sama pulang visi misi sultan ini, handak menjadikan Martapura, handak menjadikan Banjar kota nang agamis. Nah, mementingkan agama Islam. Nah, diangkat sidin jadi mufti. Ini hebatnya urang. Nah, urang sugih bahari memikirakan akhirat, ini nang macang dibawa ke akhirat. Ini Sultan Tahlilullah, Sultan Tamjidullah kedua, sampai Sultan Tahmidullah. Bedendang nih di kubur. Kenapa? Karena teungkusi urang wali. Urang sugih wahini diibaratakan urang guring. Urang guring tu perlu digarak. Islam itu jaya karena ada urang sugih. Nabi Muhammad jaya karena ada Sayyidah Khadijah. Hanyar dibaca tadi manakibnya. Datu Kalampayan jaya karena siapa? Karena Sultan Tahlilullah. Nah, urang bahari. Nah, jadi jar urang sugih di akhir zaman, hum naimun, banyak nang guring. Mun kada digarak, kada bangun. Oh, sumbangan, sumbangan, hanyar nyumbang. Nah. Oh, masjid ambalnya sudah kada layak lagi, hanyar nukarakan. Nah, mun urang bahari sebelum lagi ada urang nang menggarak, hati dah tergerak handak salamat dunia akhirat. Nah, urang bahari tu. Nah, mudahan sugih kita sugih nang alim. Nah, mudahan sugih kita ni sugih nang membawa ke akhirat. Nah, jangan duit itu dipaja jadi wadi. Duit dipaja, dipatak-patak, anu jua. Transfer ke akhirat, ambilkah pondokan misalnya jadi minantu. Nah, seorang misalnya handak tulak haji, tapakai minantu sembahyang hajat di rumah. Handak baapa di rumah baacaraan, tapakai minantu. Nah, kada salah nyuruh urang. Han, kaaliman Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari di antara karangan sidin tah yang paling ganal Sabilal Muhtadin Littafaqquh fi Amriddin. Dua Tuhfatur Raghibin. Cuma yang paling ganal itu Sabilal Muhtadin. Bahkan saking terkenalnya kitab sidin ini, kitab sidin ini dikenal dunia. Nah, khususnya Asia Tenggara, Indonesia, Malaysia, Brunei Darussalam, Laos, Kamboja, Thailand, Patani. Luar biasa karangan sidin. Bahkan kehebatan daripada kitab Sabilal Muhtadin sidin itu dijadikan dasar negara, tata negara di Brunei Darussalam. Indonesia pang jangan ditanya. Nah, luar biasanya sidin. Jadi sidin ini urang ganal, dikenal dunia. Patut kita urang Kalimantan bangga. Lalu menghargai dua sidin, mengisahakan kebaikan sidin, mahaul sidin, ziarah ke kubur sidin. Bahkan mun kawa, mun ada urang tuh pendatang datang ke Kalimantan ni, aula dulu ziarah ke wadah sidin supaya tahu jasa sidin di Kalimantan. Nah, luar biasanya sidin. Kita nih pang bahari urang kenal dua Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, dikenal dengan karyanya, dikenal dengan luar biasa kealimannya. TV kadada, HP kadada, cuma kawa terkenal dunia kaya apa? Wahini urang terkenal karena viral, karena lucu, karena bekisah Palui. Jadi marasa diri kita ni nah nang hanya bisa membaca kitab Malayu. Kadada apa-apanya, seujung kuku ja kadada bandingannya. Cuma urang banar ai mangiau guru. Padahal nang dibawa kisah guru jua. Di kisah lucu, kisah guru jua seberataan. Lalu urang mandangar himung, lalu dikiau urang guru. Padahal mun alim jauh banar. Ih, luar biasa. Mudahan ada lagi nang kaya sidin tu. Entah kada tahukah keturunan siapakah, anak siapakah itu nah. Nah, jadi di antara nang meolah juriat tu mau alim, adabnya tah urang tuha nang mendoakan dua anaknya. Lihat kuitan sidin. Manakala malam Lailatul Qadar kuitan sidin baucap di sujud terakhir di malam itu, ujar kuitan sidin, "Ya Allah, jadikanlah keturunanku alim-alim sampai hari kiamat." Luar biasa ta. Jadi adab kita pulang mun bisi anak, doakan anak. Jangan nang kaya tahi di sungai, banyak hajan larut. Kamanakah larutnya? Nah, jangan kaya itu. Didoakan, samacal-macalnya tetap didoakan. Mun anak kada jadi, cucu nang jadi. Nah, mun cucu kada jadi, buyut nang jadi. Nah, jadi bamacam-macam ta. Jangan jadi urang sugih kada tahu di agama. Takutan kalau pena istidraj, lanjuran. Nah, sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun, ya Allah di Quran. Kami berikan mereka lanjuran, kami lanjur mereka sampai mereka kada sadar bahwa mereka itu dilanjur. Dikiranya limbahnya diberi kelebihan, suara bagus, rupa bungas misalnya, harta banyak. Dikira inya dapat kemuliaan, padahal lanjuran, kada marasa. Nah, jadi kebanyakan urang nang dilanjur tu kada marasa. Nah, ubah lanjuran itu jadi rahmat. Nah, pergunaakan kelebihan kita ni untuk agama. Nah, itu. Bisi kelebihan apa misalnya? Bisi kelebihan baangkat-angkatan. Ayo datangi majelis umpat baangkatan. Napakah yang diangkat? Bisi misalnya kelebihan suara bagus, ayo umpat jua basairan. Nah. Jadi pagunaakan kelebihan itu sagan menarik rahmat Allah. Nah, jua sadar kita dua apa nang Allah Ta'ala beri gasan kita ini memang sudah takdir kita. Nah, baikkah, kadakah, tahalangkah, tabujurkah, bungaskah, kadakah, takdir. Takdir itu bisa diartii kadar. Kadar itu ukuran. Dari 1 sampai 10 ada di antara manusia maambil kadarnya dua. Ada yang maambil kadarnya lima, ada yang maambil kadarnya 10, bamacam-macam. Nah, jadi pulang percaya dua takdir, nah, menyerah dengan takdir sesudah bausaha. Jadi mun sugih bausaha misalnya, belum tentu sugih, takdir. Bausaha tarus, karena takdir kadada nang tahu jua. Nah, mangaji pulang jingkar, mangaji sudah tuhuk, mangaji tatap pambabal. Takdir. Tapi tetap mangaji, bausaha tetap jua. Nah, jangan imbah, oh, takdir jua aja begitu, membungulai sudah aja. Nah, ini jangan kayak itu. Ukuran itu. Jadi takdir nang kada baik pulang nang terjadi dua diri kita belum tentu kada baik dua kita, siapa tahu baik dua urang. Kita ditakdirakan garing, oh, baik sagan dokter. Dokter beduit. Nah, kita ditakdirakan misalnya sakit gigi, ma aja bungul banar aja, napa nda sakit gigi aja, nah, model kada menyerah kita nah hati. Cuma takdir baik sagan dokter gigi. Alhamdulillah ada nang sakit gigi. Mudahan banyak nang sakit gigi ja sidin. Jadi apapun sebenarnya itu baik aja. Nah, itu. Jangan jua limbahnya ditakdirakan dua nang bagus-bagus lalu bangga misalnya, terlalu jumawa kah jurang bahasanya. Nah, bisian misalnya banyak anugerah, banyak rejeki, lalu janya ini pang usahaku, ini pang kehebatanku. Kada ingat inya di dalam kehebatan inya itu, di dalam hasil nang inya dapat itu, itu ada campur tangan kekuasaan Allah. Kada ingat. Ini banyaknya urang-urang nang marasa sudah sukses, urang-urang nang marasa sudah misalnya berada di atas, urang-urang nang sudah marasa banyak bisi kelebihan, kada ingat ada campur tangan Allah. Seharusnya mun ingat ada campur tangan kekuasaan Allah di situ, bersyukur, beingat. Nah, bersyukur. Kucing aja tuh lah, mun rancak kita julungi kucing lah. Rancak kita barii kucing tuh. Sampai ke batisnya mencium kucing. Makin rancak dibarii kucing tuh, ke hulunya maumpati, ke hilirnya maumpati. Itu kucing tahu dua petuanan. Nih kucing tuh kada beakal. Seharusnya kita tuh alahan pada kucing. Diberi Tuhan hari ini sehat, diberi Tuhan hari ini napas. Seharusnya makin beparak kita tuh dua Tuhan. Seharusnya tuh kayak itu. Kebanyakan orang limbahnya diberi napas, diberi sehat, diberi duit, diberi rejeki macam-macam, kada ingat. Ini maling. Maling tuh mbah dapat duit tajun. Ada kita mbah dapat rejeki guring ampih sembahyang. Nah, jangan sampai nang kayak itu. Mengaji dulu dua kucing. Kucing tuh munnya dijulungi bahimat, bahimatnya berikit. Kita berjalan ke mana-mana maumpatinya, seharusnya kayak itu jua kita dua Tuhan. Tuhan memberi bahimat, maulur bahimat, semakin parak pulang hati kita tuh dua Tuhan. Nah, semakin cinta pulang hati kita tuh dua Tuhan. Nah, itu. Jangan jadi maling, bah dapat duit tajun. Nah, ada orang nang perlu dua Allah Ta'ala tuh pintangan rejeki kebanyakannya. Sembahyang behimat lagi kada beduit. Mbah dapat beduit hilang. Sembahyang kada lagi, janya mbah ditakuni nyawa ni mencari apa? Janya unda ni kada butuh dua Tuhan, nang da butuh ni duit. Mbah dapat duit ampih betuhan. Nah, jangan kayak itu. Nah, jadi yang mensyukuri kita dengan harta nih nang kita bisi, mudahan sugih berataan. Nah, dipakai harta tuh sagan agama. Mun anak tuh kadada lagi nang alim misalnya, sekolahkan anak, anak binian berataan, lakian kada bisi misalnya, kadada jua nang alim, kawinkan dua urang alim. Di antara mensyukuri harta nih, mengisah harta nih nah. Urang bahari ta, sultan tu nah mensyukuri harta, menyekolahkan Datu Kalampayan. Tarus, nah. Dan demikian lagi, jikalau tiada engkau ketahui akan hal mereka itu, maka yaitu halal. Seperti yang dikata oleh Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Wa in kana amruhu majhulan indak, fahadha fihi nazarun, lianna alamatal fisqi ad'afu dalalatan min alamati zulmi, walakinil azharu indi annahu la yahrumu maluhu, lianna zahiral yadi wal islami yadullu alal milki dalalatan azharu min dalalati hadhil alamati ala tahrim." Nah, artinya, maka jikalau tiada engkau ketahui akan harta mereka itu dapat daripada usaha yang haram. Kita ni kada tahu usahanya haram kah atau daripada yang halal kah. Maka masalah ini di dalamnya nazar, boleh baprasangka. Karena alamat fasik itu terlebih dhaif daripada alamat zalim. Nah, jadi jar mun dapat hartanya tuh karena sabung, karena marampok, karena zalim tadi, hartanya haram. Misalnya harta kita tahu kelakuannya ja nang kada baik, seperti banyak makai emas ja tadi, atau makai sutra, bepakaian yang berlebihan misalnya. Nah, itu masuknya fasik aja. Atau misalnya kada sembahyang misalnya, itu fasik aja. Kawa ja nerima harta urang fasik, cuma ditagah daripada harta urang zalim. Nah, daripada alamat zalim pada menunjukkan atas haram harta mereka itu. Nah, zalimnya tuh menunjukakan haram harta mereka itu. Dan tetapi yang zahir pada bahwasanya harta mereka itu tiada haram, karena zahir tangan orang Islam itu menunjukkan atas milik yang halal, yaitu terlebih zahir daripada alamat ini pada menunjukkan atas haramnya. Jadi harta urang fasik halal aja, mun gawiannya dilihat halal. Sedangkan harta urang zalim yang nampak mencari harta dengan cara zalimnya, maka jelas keharamannya. Nah, Syahdan, apabila engkau ketahui akan sekalian yang tersebut itu, maka hendaklah engkau sungguh-sungguh menuntut akan yang halal. Maka apabila dapat engkau akan yang halal, hendaklah engkau simpunkan atas memakan akan yang halal itu, kira-kira jangan sangat kenyang, karena sangat kenyang itu mengeraskan akan hati. Nah, ini menjagai makanan yang halal pulang. Sudah halal, padahal halal pulang, cuma disuruhkan kita pulang bejaga, jangan talalu berlebihan dengan sesuatu yang halal itu. Karena setiap sesuatu yang berlebihan kada baik. Mun bungas berlebihan, perot jadinya. Nah. Mun kada bungas berlebihan, hancur. Kaya itu jua kita memakan-makan misalnya berlebihan, cuma tergantung kadarnya. Mun urang gawian tuh barat misalnya betukangan, makan sedikit liut. Mailai tukul gin kada kawa lagi. Nah, mailai tukul kada tecatuk paku, tecatuk kuku. Mata raum sudah. Nah. Jadi tergantung pulang kepada urangnya. Mun awak ganal, oh kadar inya kanyang mungkin banyak, jangan dibuli, mah banyaknya aja kawan makan aja. Aku aja sedikit aja, ikam kurus. Jangan buli kawan. Sesuai dengan kadar masing-masing. Nah, takdir kalau takdir kawan makan kawa banyak seorang, takdir kawa makan halus sedikit, kadarnya sudah ukurannya kada kawa ai. Nah. Jadi jar makan banyak itu mengaraskan hati, kadar banyak itu kada diketahui. Yang mengetahui si pemakan, bukan yang menilai nang melihat ni nah lain. Yang memakan tu nah nang menilai diri. Nah, dan membinasakan akan zihin pikiran, menumpulakan pikiran. Makan banyak itu menumpulkan pikiran, karena teorinya bila parut karas, mata landu. Lalu guring aja, kada banyak bepikir lagi. Mun parut tuh lapar, apalagi kelaparan banget 3 hari kada makan. Tuh otaknya tuh lancar bepikir usaha. Cuma duitnya bae kadada. Han, itu pian urang lapar itu lancar pikirannya padahal. Nah, jadi yang bepuasa itu menajamkan akal. Nah, puasa tuh menajamkan akal padahal. Nah, yakni mengurangkan akan paham, pambabal, banyak makan, talalu. Lalu pas sampai ke pengajian matanya hilang. Lalu kada paham. Nah, dan membatalkan akan hapas. Nah, hafalan cepat hilang. Nah, karena kada bisi pikiran lagi, terlalu tanang hidup. Sudah kanyang tuh tanang, tesender sudah. Mahapal gin koler. Nah, harapan lagi sudah. Terlalu tenang. Nah, jadi terlalu tenang nih kada anu jua. Perlu kita nih hidup perlu masalah. Nah, kenapa? Karena ujar Imam Ibnu Athaillah, sidin beucap, ujar sidin, apabila orang itu lupa dengan Allah ketika senang, maka Allah akan meolah inya ingat ketika bisi masalah. Mun urang tuh rahatan senang, lupa doa Allah, da ingat. Nah, kena Allah Ta'ala beri masalah, inya nang molah inya ingat doa Allah. Nah, jadi masalah tuh bisa jadi rahmat sebujurnya. Nah, indal hikmah. Nah, dengan pandangan hikmah. Mun kada beilmu, masalah tarus ai. Nah, dan memberatkan akan anggota daripada berbuat ibadah. Lihatlah, amunnya kita melihat di bulan puasa, cangkal-cangkalnya beribadah tuh rahat bulan puasa. Mbah hari raya ampihan sembahyang. Mbah rahatan puasa cangkal sembahyang subuh beduhulu pada kaum nyetel anu mek. Mbah sudah kada bulan puasa, jangan subuh, juhur gin kada terlihat. Nah, ini ajaibnya lah bulan puasa tuh, bujur pena uyuh urangnya, pena puasaan tapi meolah rajin beribadah. Nah, jadi puasa itu meningkatkan rohani kita beribadah. Nah, puasa itu membersihi rohani kita supaya ringan beribadah. Nah, kanapa jar jadi ngalih handak sembahyang? Sebuting, ruh kada kawa membawa awak. Kanapa kada kawa membawa awak? Karena di awak tejerikit dosa. Berapa kilo kah dosa? Ruh barat bawa. Ujar hati, sebenar-benar diri itu hati. Sebenar-benar hati itu ruh. Sebenar-benar ruh itu nur Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernahlah bekerojot kini nah di hati datang azan, handaknya ih aku sembahyang. Nah, itu ruh beucap, "Oi, kita sembahyangan." Cuma awak kada kawa membawa. Awak kada kawa berdiri handak sembahyang. Sebuting ja di awak ada tejerikit dosa. Lalu ruh tuh barat handak membawa. Kaya apa caranya bersihi ruh? Dua caranya, puasa, basalawat dua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Molah ruh tuh kada barat, ringan ruh tuh membawa awak tuh handak beribadah. Nah, tuh. Dan daripada menuntut ilmu dan membawa akan segan pada mutolaah kitab. Sudah kanyang, koler lagi baca kitab. Nah, mengantuk. Bila parut kencang, mata landu. Nah, jadi yang kawa meukur tuh si pemakan. Nah, kada kawa jua menggencang banar si anu tuh makan lah. Dasar parutnya sudah 10 tangga tangganya. Ih, kada kawa diapai. Padahal awak kurus aja jar urang bagampiran. Tuh gin gampirannya belum lagi nang tiga ikung lagi sisanya kalau makan. Nah, dan lagi sangat kanyang itu menggerakkan akan syahwat kepada perempuan. Pangajungan. Kan, orang terlalu anu tuh banyak makan. Ya, wajar aja orang hanyar kawin tuh gencang makan. Beganal awak. Nah, dan menolongi akan tentara iblis. Nah, jadi capat banar masuk bisikan iblis tuh ke dalam hati, hati urang nang parutnya terlalu kanyang. Nah, kanapa? Karena terlalu gagah. Mun lapar ujar iblis, "Eh, kita anu ja." Jangankan iblis nang membawa, inya aja kada kawa membawa awak, dalam urat ja makan gin balum lagi jar. Lapar sudah. Nah, jadi ada manfaatnya lapar itu. Bahkan banyak banar. Cuma jangan jua terlalu lapar, maag pulang kena naik. Imbah sudah maag naik kena puasanya iya, cuma habis beobat duitnya. Duit habis beobat. Apa? Sama jua nang kaya urang kada bisa besahan jagung. Handak umpat begawi menjagung. Pas kulihan begawi menjagung, kulihan 50.000, napa da duitnya sagan beurut ai lagi. Meolahkan gawian aja ya kalo. Nah, bermula sangat kenyang daripada yang halal itu permulaan daripada segala kejahatan. Wallahu a'lam bissawab. Nah, jadi mun pemulaan ni kada kawa lawas jua dulu. Marayun. Kena kuyuhan batis lawas kada biasa duduk lawas. Iya, di Sumatera.